Nayebi ke bobongami mpo boyoka nakoloba nini. Peut-être je vais surprendre. Est-ce que tosi tochange to totikali na modèle na biso ya kala? Tulekela ya dinanga dia dia ku menu katu dinanga dia munda to. Lelo bantu bonso bakadi tuvu bananga kadiombo tuvu bananga kadiombo. Kadi kantu nudi manifeste bua tshinyi avo kadiombo ni moyi. Kadiombo mu emission yende uvu ni viyinga. Nyuvu wakula malu mimpe uvu ni viyinga. Bua kudia bone bualu bukola. Tatu mubenga ku Etats-Unis, Maître Dona Frank Cholo ku Mbuji-Mayi. Katu kadi anu tudi babi tudi babi to. Bualu kakuena muimpe ha buloba to. Tuetu bonso tudi babi. Changement naza koloba eza nini? Eloko eye tozwa temps ya ko verifier batindaki tango batindeli ngai balingaki na publier soki na publier balingaki na commenter na commentaire wana bazozela mwa eloko moko boye elobama. Kadi tshibila atshi mudibu batshienza lelu badi bakula bua ne nzembua iya ku Mbuji-Mayi padi mu tshilundu kamuyi muanji kuikala nzembua to. Ki muabu ambebu ne Bena mu tshilundu badi ne lukinu ngowa alu, bualu katuakuitaba ne nzembua kayi mianji kutema mu tshilundu emu iye munga muaba to. Tshilundu tshietu tuetu tshiakalala tshimbadi wakafumba mudi balume ne mikanda, bakaji mbimana ne mabaya ku bianza. Balume badi balongesha Mfransa, bakaji badi balongesha Tshiluba. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbuji-Mayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre, car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Ouh. Ah. Bamba kwetu ni nzubu mubambala kayi mufinga, mukaji mubangila kayi mabele. Lelu tudi mu Tshilundu Merode. Tshilundu Merode, Tshilundu tshienda lumu, Tshilundu tshilongesha bantu banena. Batu tubala lelu mu bulaba bujima anyi mu Congo. Kumpala kwa kubanga, nous abonnons ikoko, nous partageons émission, nous tumina bana betu bonso baluba. Nous lejanga na ye mu Tshilundu tshishala. Njini mena bantu bonso balonga ku Tshilundu ni ba mu Tshilundu. Bakwa batu bakula bikola, bakwa ka batu bakula to, banga bajisokoka. Kadi bibienza mwaji, bibienza mwaji me mu dimona Tshilundu. Ni lumu lutu futumva bwa Tshilundu. Bwa kuheta nunzu bwa bloxima mu hyamu yo mu Tshilundu mbwa bukola. Nzubu yo nzubu ya bunyi ijanu ya sona. Nunteleja bimpa, numva ya munji ngakula. Bwa bana betoka batu bananga kushintulula malu. Ocho ocho luvumamba no vumama to. Jimwamba bimpa ni bwa kuheta nzubu ya bloxima mihyami ijibwa bukola mu Tshilundu. Ya bunyi nyansona. Maître Dona. Maître Dona. Ah, Maître Dona. Ndi ku Tshilundu, ah? Ya mujinga Pauline. Ndi ku Tshilundu. Bibi ben. Njinuleja Tshilundu, chakunuleja image ya bunyi to. Kadi njinuleja tulasa tunovu balongela. Internat, bifwa bionso, nzala, musunsu, bantu anu bakenga. Kadi habu badi miaba ya kudime. Bualu katuena basue kuela mbila bua kubanga kutela mena muntu kampanda, muntu kansanga. Wewa ni 5000 $, 10 000 $, udi ubaka nzubu muimpe mu Tshilundu. Twasakidila kudi mukulumpa udi muibaka nzubu mu Tshilundu, yetu ku Canada, nzubu wa muimpe. Bua Tshilundu bionso mbifua. Ki ntshilundu tshia buena tshinuvua bamanya atshi to. Mema Ciola ndi mulala hambelu. Ndi mulala hambelu mu payote. Mashika mantuta abuena atu ku mputu awo. Mashika mantuta seke mwabenyi mumvua mutu anye ututanu nu. Maître Bernard utu munsekesha mai. Petit nanga malili koto. Hein, koto malili ezopesa biso ba méchant. Mashika adi ku Kasai tudi mu mushihu kadi mashika adi mantuta ku Tshilundu. Ah ah. Ndi mulala mbelu bua tshinyi? Bualu kakuvu nzubu ya kulala to. Kakuvu nzubu to. Nzubu mina ya ba mon père ya ba mesele ya bedi koko. Mikesa. Bua kueta pano mbualu bukola. Twasakidila Fondation Kadima bua pano ni ma lampadaire atu endufila. Tuvu ni tatu mukubi wa ntenji wa kudienda bua bualu abu. Nzembwa kayena mu Tshilundu to, nzembwa ya pano bua ku charger telephone mbualu bukola. Muabu wa kulala mbualu bukola. Enza bua ba mesela be ni ba maser chambre mibakumbane. Pinje twetu benyi hatutulo. Nulala ambelu utalala ata mu lutanda. Kimutu balala mu lutanda amu. Bana betu batutuikila mu WhatsApp nyumba tumina image ya mwabu mvu mulala. Kadi kuja kuina nzolu 15 000 francs nzolu wa Kasai kuja bwalu bukola. Anu muvi bihakalabu kimuji bitini lelo. Shintulu kidi na shuma kena kutu. Bana betu ela iko kumeji. Ela iko kumeji. Batu etu bachola bunza mutu eshana shemidimu ya makuta. Anyi bigala tu bigala na shemu bigala na shaba fonctionnaire de l'État. Muji mu mai CNSS, hein, miaba mikwabo. Tutwambulisha. Tuenze kumushindu wani, tuenze kumushindu wani kwetu kulengela hako. Twetu beza muntu yonse kala ni nzubu kwabo. Nzubu kwabo, muso kwa kwabo muntu ni nzubu. Tutu développer. Développement ndu bikila noni chini. Ngasanga ni kubana bakula français ku Tshilundu. Bana bakula français. Ujikisha ku muji muto. Tufuruka ai kwetu. Tufuruka ai kwetu. Ninga lukila kabili ku Tshilundu. Bwatu balo malo amasambila. Kaninga mindesha ko kubantu na ndambu aya wa binji jimbi. Mwambu ibeti tuvuni mama weba ni papa weba. Ku Tshilundu ni baka henu nzubu kwenu. Mema chinje besha chani projet yonse ya ma organisme itule yenze chini. Nunu produit bwa yakahana mu vila yanyi. Eshi nu produit bwa kwambulisha ni badi mu musoko. Projet mit. Mais kako ibwa nsongo to. Tunu lo mal bwani. Bakulumpa bons bakala batu balonga mwabe. Sangisha yoko ma 10 $, ma 20 $, ma 5 $. Nulongolo sha na sha. E chin chin. Nulongolo sha na sha lycée. Lycée ni shai. Lycée wewe. E chin bijou. Tubalo ni mfumu mko wa bolubo mwabe utangila mane. Ça c'est un bijou. Comment c'est délaissé comme ça? Bwalo kama ni information to. Kako loju bambila na habito. Norme yonsu mibaka mu lycée moyo. Mona mabwa. Mona kuje chini koko. Na shani kutwa mu Tshilundu to kadi wo mulongela mu Tshilundu tufulukai. Miso yonsu mifo. Mukwa wa mu Tshilundu junga mileni. Lelu ni mwaba nyina mama mukwa ni papa 1000 francs. 1000 francs weto. Kachi na sha 1 $ to. Basa na baji samba. Meka uli muri sambile chini ni nzala. Tulegela ya jinanga ja kumenu. Katu jinanga ja munda to. Lelo bantu bonso bakaje tuvananga kajombo, tuvananga kajombo. Katika ndu vunuji manifeste bwa chini abo kajombo ni moyi. Kajombo moyi mission yendo vuni viyinga. Nyuvu wakula malu mimpe, uvuni viyinga. Bwa kuja bone bwa rubukola. Tatu mubenga kwa Etats-Unis, Maître Dona, Frank Cholo kumbushi mai. Katu kaja tujibabi tujibabi to. Bwa ruka kone mwimpa habuloba to. Twetu bonso tujibabi. Njinu leja Tshilundu mujichishala. Telele moyo wane. Kalanje. Kalanje kalunde. Kashila wa muchindo ntumema mukuna wa mbengwa wa lugai kalonje wani. Wanwara wanye. Kalanje mufie kwa ntamba bukunza. Udi wa kwenda nende. Mema mukuna bulelele ni moyo wani kalonje. We mwina udi muntu anzambi umanya kubisamba byaba benda kalonje. Bena bukalenga tatu embwa chituji numwetu. Waba mugende jata bibamba la kwa ngata kuimba kwa nyeyo. Kubakwanga kuchisasa kumpwila mamunyana sami wa bintu eba ya mwambuli nyanakolela zekola wanye wa mwachimanga ni bandila waluwebu weudi ukasumbalesa ngendanga yanyayo eshaka wandaka janyi yasilelakala ingamba kalonji menene kanikani wamosebelenga kalonji musembo akanyundu bunene kalonji engantu wa milandu ebwinjimbu dimbo kafikishe bena muntu baya mwangu ali wakumiloni yaikikashilwa muchindundu mwabondo asente bakunza matako babondo abontu kataya bayila kataya myanda bena kabwangwa abalengela bakushinta limino ulwabanyanga ingasuba yila kamana bibanza kalonji engwaku mayiminyika mene buli mayiminyika chili mumakwabo minyikamo aminyika mulende mayi makwabo aminyika moyo buli bakashi basomba batuta biboko batuta bishwanda kwanda muna majimba wabo bakashi babishondo babakali babanzi balima babishondo babakali banemani. Jésus ne change pas. Jésus ne change pas, papa, ouais. Jésus ne change pas. Jésus, il est le même. Jésus, il est le même. Hey, mwena moye, Zambi andamina moyo wae. Hey, mwena moye, Zambi wala moyo wakalonjo wakalonjo. Alinu wanyi, wali mubidini uyanga yao muchina tatu. Wamanya kujifente kulukujimisha mubidi muchanani. Mubidi ngasera tusumbe, mafuta kulaba mu magazana asha mu mabyosi. Yesu abichanane yalino wa mama. Hey, lonjo wa muluka unyana kalunda jambini bango wangu aluweba. Hey, mutabe wa muluka mwanyitele ja wa mamyana. Kabuye chimbele muchabiri wa bikoni. Walonjo ayikumbenga bwa. Hey, bwalu bwanye. Alini wa mama wanyo. Chana mwako mo history jamba wa jamba. Chef du gouvernement wa orchestre wanye mushala ngamwamba nango. Histoire bagande wangwa ya itu ya watombe kubena nyanza. Baye wati toka bamba ni mbwebo kaso. Kadi wa wa mwamba ya bakangu mabanga tatu. Eza nyero wanyu bakangu mamanga bwa chimi munyi ngimbe muto. Banga batuta mukasumbalese bwe bangu nya reputation mwana wa muntu. Abani mbaye ujini sida abani mbaye mwanga tamu jabenda bobo kumututa bwa. Mushaanza kupotesha bale batoto kubabamba baba. Mimi kuya karibu nibonesha mambo ile banasema kwa bantu. Baby God. On baby. Jésus ne change pas. Jésus il est le même. Jésus il est le même. Nisiseme mambo ya mtu, usiseme mambo yangu. Mukutembea muku mambo. Olonja kalunda mukutembea muku mambo baba. Wao utapata mambo, uzala utapata mambo. Kukukweli kuku mambo, hata mubarafiki kuku mambo baba. We bandu wetu, wanza kushanje comportement yenu. Ya kweli mimi namionyesha, mimi namiambia mshanje comportement. Auiwa kintu, auiwa mambo, danza kuisema. Mungu kani, ile unasemelele ile mambo. Mulumba wa mashine. Chibote. Tukubantu bamoya. Fula bwambu imulumba. Mushichagula bya kusema. We munafanya bingine. Ni mukwemba tumba matumba wanyu. Niwe nende. Engineer anakugomea. Kalonzo kalunda na kutembea. Uyo mambo yako nenda na kufanyika baba wangu. Kile muntu yote ashirizala bana muzala kwa baba na mama. Hey moye tena mumone menanga yaye. Wakalonzo wanyi abaita kumbenga bwa waluga. Wa mulumbe we mundela muluma chikwa kujamba. Hey mwanga ndoka mundi wanyi wakabe wanyambe wa waluga yo. Wakalonzo lelo tuchitufuluka mamwanyi. Amwene ndo mulaga mwangu ado akumilonda wanyi. Mwendo akalonzo akalunda. Nenda kabena banange. Mama mwene shimba wa mwajanta kasanshi. Yanda jaka zemba jaka tobuganyana. Yanda nda tika fuja nda tabuza. Yanda diva dia mulala dia ngulu wa tshilundu. Makika ni ngombo wa mwaka basala mukanda. Kandu anyi wabila ntulu ngobwanyi. Makika dwa wa majimba wanyi. Waba mashiba yeli yeni nganyi ngwela kabobo. Wa mungola wa mwasambi buya mwabakayo. Mama wanyi wa muluvula wa muchilembe. Hey mwa mulumbe. Mwakalonji mulala nzuku wanga yanyi. Mama wanyi. Basakidila bulelela mama bwa lululwe. Ela ikalonji chilongo ache. Mujilwanyi ningwela chilongo chayi. Yanenda wasami wa bintu. Wanara mufika wantamba bakunzi. Olwanji tuyane bamwaka yenyiniso. Wetu ngakamba ni mulunda tatu mutamba mwanene. Baby promu ya mwabaka yenje nyere tatu eni bango wa kwimba memba. Hey wanyile nyile. Wa mulumba wa mengwa wane. Shabanza wadika yenga wadi. Wakumambombo mabo. Yena ngade kubonda ngehelela bubana. Wakumaya chongola la sambe. Wakumaya wanyele. Baby production mumbeka bwa waluka. Engineer wanga akasomo kuimba kwani. Ebuli bona ari mufika wantamba bakunzi. Macho kuimba shati la mwaba. Wanyemo memo mwamba nengu keba nindo keba chana na mamu. Jésus ne change pas papa ouais. Jésus ne change pas. Jésus il est le même. Jésus il est le même. Hey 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 moi hey. Olonza kalunda bwali mungo mwenda nabo mwakole bantu kwa mulwanyi. Kwa mwakule ngambeni. Wamba nyangani bikola bajema bikola bakunda bikola rekolta mwe kaku ibufukai ka chilundu etu bakumanya bwa bufuka anu nujilansala nankosi bwanzali kadi hikala bwanzali kuchilundu nzadi kuchilundu saba ngani munyoni bajisamba meto ndo anusamba koko. Amen. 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 Chilundu chetu twetu chakalala chimba wakafumba. Udi baluma ni mikanda bakajimbi manana mabaya kubyanza. Baluma baji balonga France bakaji baji balonga chiluba. Chilundu mkwa chileje la bakwa matunga mwakwele conference. Chilundu chetu twetu wamushibula mwakasanda wa bwenda. Byanyu bingi mushikijira kutatu wanje. Bakwalukanda. Wambena mulenga musanga chiye nimbiya wabo mukwampembwa lonji mukwakasansa bakwachala muntenda kayibwa mulwanga kimuchilundu mwakalala chimba jo akafumba mubanda banda balumani bakajibwa kwela chondo babona babanda baya kusambira babashira katolika kujima weja nangile bavwila mwampera mwakuleja mwakulongesha mwetu muno mubyonso mwakwanyisha mwakutwila maji lelu wandaya nyewe tukajitwenza kabyine mufikilo wabiji muluka 20 wa muchilundu chilundu mwetwemu mujibasasa bafita muhita ba mwampera muhita ba labe muhita bantu bashilangana mujiba masera mwetu muno njitunga jakwendela bwenyi twasagijila enkunda ya mashalanyi bana madeso amagunzao kimaje bimpa tuje bwato mati mujisamira eh kimaje kuboba to tujana bwana tubeta kumushinda kwa mujisamira mutakuye munjala bani misaka yakubwela bimpa jibe pambe yakubwela tukaba mamu bakola katwa kupetana mushinda akusomba muto chabusho kajibe manyiso kusela mu chilundu mbimpa isela tatu munemu mujibana baba kajibalonga kalasa bajibamanya malu bakanemu bansombelu mimpa bakolesha bimpa kajwa balu bamwimpa bwalujula mamikenji uji mumenye ni mukajinka seba kakabunji anu mwena kuwajila bwila tetu katwemanye mwakutsomba kajamala bakajiba kwetuno mwenda masandi jibakajafu masanji atwala kubukola yanyi na shaba mwenzele bintu abibiji mwakulwa bakwabu musa kayimuto mubayenda mushinga mukwabo bamwenzeje nashe mu kisuku kujibasalayi nashe mufala mu mukwata bilondeshela muchibijiri penda chiji chifukila kuji muntu kujibaleji benda mfumu wetu wetu mfumu jina ngani jina janyi memanji Laurent Mukenga Katabaja chef wa groupement wabakwachala aha tujihenyi nanga nanga mwabu tujewu tuji mu Chilundu Merode. Bimanyina ku tulasa tua Saint Luc tudi babikila lelu eu ne Institut Tabalayi. Kadi Saint Luc muina ngwa mu tshidimu kayi? Ntu ngumvua ne Saint Luc, Saint Luc. Bidi bienza muadi ku mesu bualu padi mutangila nansha batima mina ya Saint Luc ne bifuanane ne bantu badi Saint Luc mupatula lelu nye tufete mvula 125 bua bualu bua tshilundu. Lelu tshilundu tshisunsuka, tshilundu tshidi tshipatula bamanyi ba mishindu mishishilangana. Bamanyi abu baya bapua tshilundu muoyi, tangila ya mu batima mina idi mipatula bamanyi abu mushindu udiyi. Tuetu bamfumu badi balombola mu tshilundu emu tudi ne kanyinganyinga, tudi ne muadi ku binsonji ku mesu bifuanane mudibu batulengulula. Ma ONG wonso adi alu kena akula bualu bua tshilundu to. Tukadi badila ne président de la République afika ku Mbuji-Mayi tumudidila muadi nudi mua kutuvuluka petu ne bena tshilundu badi kuntu eku bua kutuelela meji. Chef udi muamba bualu buimpe wani banulengulula. Kadi lelu nya bantu bakabala buanyi benza madimi mu ma misoku yetu. Babatuta manga minga misango ba chef kabafila bihaho bia kuenza madimi to mweni complication ilwa nanga nanga kudi ba chef coutumier. Kadi we nya wamba ni banulengulula. Fikala bia nanku bienzeka, bienzeka mu misoko mikuabu, kadi ki mu secteur wa Tshilundu Merode kabitu bianji kuenzeka to. Katutu banji kumona muntu mulu mutulomba muaba, tuetu bamupesha muaba mulo kupeta inconvenient bua kuya kuambila bakuabu ni mona ndi mufeta bubi bua ni bakuabu abu kabalutu. Achi katshitu tshianji kuenzeka mu Tshilundu emu to. Chef udi ne bidimu binga mu bukalenga buebe? Nye bidimu 12 mu bukalenga buanyi. Tatu kayi nanga nanga idi mu Tshilundu? Mu Tshilundu mudi ntatu ya bungi, katuena ne njila muine wa kuendela mu Tshilundu. Nya ngamba bua ne badi mua kulua kuinvestir mu Tshilundu abu, ki mbanji kufika mu Tshilundu emu batulomba bipapu bia madimi tuetu babafala to, bualu tuetu babapesha bipapu abi bo badima. Bana ba Tshilundu se badi badia nshima, kadi bia nanku nya ki mbienzeka. Si muntu wetu tudi tuambe ne luetu lutatu ludi generalise, katuyi mua kuamba ne tudi mua kupatukila penyi to. Eyo. Mu Tshilundu si mutu diama, si mudi bufuka. Mu Tshilundu, bulaba bua Tshilundu mena mbua bufuka. Bu munyi nkuambile ne ndi chef wa bakuatshiala, muanyi mema ki mudi benza tshibila tshia tubitubidi. Kadi tshibila atshi mudibu batshienza lelu badi bakula bua ne nzembwa iya ku Mbuji-Mayi, padi mu Tshilundu kabi muanji kuikala nzembwa to. Ki muabu ambe bu ne bena mu Tshilundu badi ne lukinu ngowalu, bualu katuakuitaba ne nzembwa kayi mianji kutema mu Tshilundu emu iya munga muaba to. Twasakidila mfumu wa ditunga muteleja badi abuyi ni mfumu mbateleja. Ndongamu yetu nya kwetu kakujiminyi, kadi badi abuyi ni mfumu enzayi mushindu wanyi numonangana anyi ba mfumu badi mu Tshilundu. Kadi tshiena ngela meji ni nzembo idi bua kuya ku Mbuji-Mayi kabayi bamonangana ne ba mfumu to, bualu tuetu mudimu wetu nkuakula kuakula. Hadi muena bualu kayi muanji kuamba to. Twasakidila kudi bana betu bonso batulonda, mfumu wambi ntatu idi koku, ukeba ni bantu balua benza ku madimi kunueku a manena bua ni nzala ikeha. Tshinyi mema nyingala ntshani projet yonso idi ku Kasai diani Tshilundu, Tshilundu, miabi. Kadi adi fika mu Tshilundu bualu bua nsonga buyi woku to. Development nansha mukesa kena kuto. Me munuelele binjiji bibidi bantu badila anu nzala. Anu mudi badila ku Mbuji-Mayi, mudi badila ku Kananga, mudi badila ku Lusambo, ki mudi miseku yonso. Mbanga kutela mena aba mu Tshilundu anyi? To tshiola buta tu protéger. Hein? Mfumu twafiki ku ndekelu, jika ya ndekelu jiji kabidi nadi bua mu Tshilundu emu. Bifuanangana ne mutudi batuangana lelu, ndi mumvua disanka parce que wewe mpindieu wenji buni udi porte parole wa bena mu Tshilundu bua ni a partir wa kuakula kueba ne badi mua kutumanya petu. Bualu kayi ndi nusakidila bikole bifuanana ne mutudi bayukila, nudi badimuena kabi bia nuenu kuluseka tunuambila mona mu Tshilundu mudi, kadi nuenu nkayenu nudi bamona mudi Tshilundu tshipueka. Ke bualu kayi a partir wa muyuki wetu nenu eu, ndi ngumvua ne tshilundu ne batshielela meji ku diakula dinuakuakula penu, bualu dietu diyi diwu dipueka, dienu dimona mua kubanda. Nzambi udi wambuluisha meyi ebe adi afika bantu bonso na balonda anu mutu muluba anyi ndi mumvue nyi mumvue kadi bua kubanga bualu bukole. Mfumu tuambila ku mu kabukulu ka muenu emu nutu nuselangana nyi? Mu kabukulu tutu tuselangana. Muenu emu. Tudi tuselelangana bualu tshilundu ntshienza kudi groupement tshitema. Bu nganyi nganyi? Mudi groupement wa Bakwatshiala, Bakwatshiya 1, Bakwatshiya 2, Bakwampata, Bakwakasansa, Bakwampemba, Kabelankusu, Bakwalukanda ne Bakwakanda. Mfumu udi ne bakaji babidi anyi? Meme ndi ne bakaji basatu. Basatu? Mfumu mbimpe kala bakaji ba bungi. Kadi nshima ni lobishi kwa mfumu ngudi badila nshima. Ndomu yetu nya kwetu kakushiminyi, kwetu kakushiminyi, kuyikila kudi ba mfumu ba kwetu, bibienza disanka, bualu mbabahwa moyi. Badi ku Kolwezi, badi ku Katanga, vulukayi ku menu. Ndi ankwetu, ankwetu. Kwenu kakuyi bua nsongo papa. Nzubu wa muimpe kene mu tshilundu to. Anu mukulumpa mukuabu wa mu Canada undi mona nzubu wende ni nuleja nenda. Tuasakidila bonso ba mu tshilundu. Eglise nyau 125e anniversaire, école tulasa nu tubalongela. Tudi anu na papa wanyi tumulonga muaba awu. Oui, papa webo tumulonga. Bikena kwenza EP uvua balongesha, uvua balombola kudi kandolo wa tshibuabu udi panshi. Udi panshi. Kadi pikale bantu badi bapatula bantu mu musoko mbakandolo wa tshibuabu abu. Tuetu baya ndi nkuleja ne udi panshi. Ma udi bakutela ukasala ka mwenu emwanyi. Matuku abonye. Eyo eyo ela makumbana jingela Nzambi twasakidila hakutungona ko kumusumba muhita bunene mulo kukumbula ku Chilundu Meroda Chilundu wa mujikuna Chilundu wa mwakalalo akafumba kalalo akamwanyi mukaja muntu jiso anu kukwata kubamba kaja hawenda chibambu wa munda mwangoyi musango chibambu akamwanyi mukaja muntu jiso Nzambi wa mujulu atubeneshe kuni betu bonso badi baba kutukumbula ku mujituku eji. Amen mawanyi uji weki mawa mfumu wanyi bidibishi. Mema tata. Kadi kantu ni mukau to. To chiji kunji nanga ja tetu kunangangana. Mukau uji ushifa kawena ulubuluja to. Twasa ni bateleja niyo nusonga kaja lelo. Mayenu. Ya kweli mimi namionyesha, mimi namiambia mshange comportement. Au yaki, au yo mambo, danza kuisema. Nguvu gani? Ile unasemelele ile mambo. Mulumba wa mashine. Shibote. Shimini na shiba Kubantu bamoya. Fula bwambu imulumba. Mushichagula bya kusema. Wewe mnafanya bingine. Mwanyi ni mukwemba tumba wa matumba wanyu. Ni wanende. Engineer anakugomea. Kalonzo kalonda na kutembea. Huyo mambo yako nenda na kufanyika baba wangu. Kile muntu yote ashirizala bana muzala kwa baba na mama. Hey moye tena mumona mananga yaye. Wakalonzo wanyi abaita kumbenga bwa waluga. Wa mulumbe we mundela muluma chwa kujamba. Hey mwanga ndoka bundi wanyi wakabe wanyambe wa waluga yo. Wakalonzo lelo tujitufuluka mamwanyi. Amwene ndabulaga mwangu ado akumilonda wanyi. Amwene wakalonzo akalunda. Nenda kabena banange. Mama mwene shimba wa mwajanta kasanshi. Yanda jaka zemba jaka tobuganyana. Yanda nda tika fuja nda tabuzamu. Yanda diva jamulala jangulu wa chilundu. Akika ni kwamba mwa kabasala muganda. Gandu ani wabi na ntulu ngwa bwani. Akika dwa chaka wa majimba wani. Waba mashiba yeli ni nganyi ngwela kabo. Wa mungala wa mwasambi mwe mwabagaye. Mama wani wa mulufula wa muchilembe. Hey mwa mulumbe. Wakalonji mulala nzuko wanga yangu. Mama wani. Basakidila bulelela mama bwa lululwe. Ela ikalonji chilongo ache. Mujilwanyi ningwela chilongo chai. Yanenda wasami wa bintu. Wanara mufika wantamba bagonzi. Olonji tiyane ba mwaka yinyini. Wetu ngakamba ni mulunda tatu mutamba mwane. Baby buramu ya mwaba engineer tatu ni bango wa kwimba memba. Eyi wanyile nyile wa mulumba wa mbengi wa wana. Shabanza wadiga yenga wadi. Wakumambombo mabo. Yena ngade kubonda ngelela bubana. Wakumaya chombola la sambe. Wakumaya wanyele. Baby production mumbenga bwa waluka. Engineer wanga akasoma kuimba kwanye. Ebudi bona ari mufika watamba bakunzi. Kacho kuimba shati la mwaba wanyemo meme mwamba ne kugamba nindo kugamba chana na mamu. Jésus ne change pas papa ouais. Jésus ne change pas. Jésus il est le même. Jésus il est le même. Hey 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 moi hey. Olonza bali mungu mwenda nabo mwakwele bantu kwa mulwanyi. Kwa mwakwele ngambeni. Mwene ni tatu mwene. Mwene anyewo kayi usama bwana. Baya mwana usame. Bashaba yendwa mwana ndame shikama. Wali twanga tayi mashama mwene ndikaja kumbananga ni mashaba yendwa mwana. Waba mana kumwele mashaba. Swanga le mubanga jendele kulu. Mama lokati katisama. Enende kubanga bayaye kayi mashaba. Omusale mwikala ni sida. Yesu mwikala ni coronavirus mama. Webu afubele bashewu. Nini sama ajani kwene nashi. Imusa kwamba chini. Chela nganda kuna toba libanye nibange babyani. Yeyi kalonje. Wakalundu atemi wongo bayende. Nana bashiba yele wanyi. Bashiba kitatu abwanga wakangendesha mu bantu. Inashimba wa mwajanda kasashi. Bashiba yele wakitaba ngenda ni moyo mukatango. Amilai bana benoko. Belekele mukala mwachamba amba mukali mwami. Ewu njiba wasesa bali bamudila. Imbaya mukala unakumva kubindana. Baba ni mumuntu mutu. Nifale muntu yengala walunga. Ale wa mambo. Walwa wanda mina kalonzwa kaloni. Wetile mitangwachi. Waba jingela tsunya atritwekisha muntu. Chena ngubenga tena ni bwali bwakwambila bantu. Ilifale na develope ngomba ya mwenwe. Na tatu biya kukatanga. Balikilangu abenda tatu yakakwela mkwetu. Fumaji tunga uje fumumwa. Tatu bena mkwangulele right la mangana. Kalonji wate. Yeye mudilu wate mya. Wana kalunda wate. Kashela wa mtindo ndo ai wate mya. Wate yo. Wate me kalonji wa kalunda. Wate me. Nyen bonsoir nous nous longai. Nous nous long. Kwei. Ima tuetana chijanyi manya hanchin. Lycée. Hein? Lycée. Lycée chin. Lycée anishai. Hein? Nous nous dimai. Tutu dimaka diga biana bigwata to. Tutu la dila chomba ni ngashi. Chomba ni ngashi. Batoelele kumenshi. Franjola wetu wetu kakujiminyi. Fwachi wetu wetu kaka kujiminyi. Dikenga ja nsoku kumonji ndisanga dia bana ba bantu. Dikenga dia mwene mibalelu ndisanga dia bashomere ni twafanyanganye nabo. Dikenga dia mukaji musela kulubanza ni bana ndisanga dia ndumba mu hotele. Dikenga dia mwana mwena kasai ndisanga dia bukwa bisambu. Dikenga dia kerezere mu dijimba ndisanga dia batrafika mu comptoir. Binsonji bya bene misambu mu kwimbalelu ndisanga dia bapasteur. Disama dindi naji byuma mbinjika kubyanza bunkumba bana bantombokele kumbelu ngisanga dia baloji muchanda ni yeki mwanji kukenga dikoba kudikoba muntu ne atula byonso bilinabi bakusungila moyo wenu.